Dua kali ya, Gin? Sama siapa? Kalau mau nikah sama siapa, Kak? Tolong pastikan semuanya bisa berjalan dengan cepat, karena saya ingin. Baik, sekarang kamu berhenti, kabar saya untuk selanjutnya. Sebenarnya kakak mau nikah sama siapa sih, Kak? Kenapa kakak nggak pernah kenalin sama kakak? Ini bungkus sudah goreng ya, Teh? Sudah goreng mau deh, ya? Itu Gina tuh mamang ini. Itu siapa, Mas? Barusan aku dengar sendiri Mas Rama bicara dengan anak buahnya. Dia terus undangan untuk menikah di KUA. Dua kali ya, Gin? Sama siapa? Kalau mau nikah sama siapa, Kak? Tolong pastikan semuanya bisa berjalan dengan cepat, karena saya ingin.